Kniez buď z wami. Słowa Świętego Szczenia po Lukaszu. We onym czasu dziesze Jezus do Jeruzalema, gdyż pak przybliży so pola Betfagia Betanie Korje, kiż reka Woliowa, posłać wyju swoje uczomników prajo, dzitaj dosy, kisze przed wamaj. Do niej zastupiwszy, nańże taj przywiązane wuslo, na którym jeszcze żaden człowiek siedział nie. Otwierzajtaj, a przywiedźtaj sem. A gdyż so wajusz tu oprasza, czego dla je otwierzujetaj, prajtaj tole, kniez je treba. Odposłanaj, otężesztaj, a nańżesztaj, każby himaj prajene. Gdyż wuslika otwierzowaštaj, rekny himaj, czego dla otwierzujetaj wuslo, onaj odmówištaj, kniez je treba. A przywiedźesztaj je k Jezusej, położyštaj na nie swoje drasty, a sadzištaj Jezusa na nie. Gdyż on jechaše, przescierachu swoje drasty na put. Gdy so przybliżowachu k spadej Woliowej hory, započa šasyła uczomników so radujo z wielkim wosom Boha chwalić, wszystkich dziwów dla, kotreż bychu widzieli. Wołachu, chwaleny kral, kiż przykadza kniezowe mienie. Pokoj na niebiu, a sława we wyszynach. A niekoci faryzejojo z czrodu prajichu jemu, mistrze, nasła swoich uczomników. On im rekne, praju wam, jeli zo tuci womilknu, budzie jak kamienie mieć ułacz. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bracia a sotry, przydrużmy so k ludej, kotryż Jezusa oswiawał, a wunczmy za nim w pokoju. Śpiewamy z osadnika číslo 340. Garnik?
Modlmy so. Wszechmocny wieczny Boże, Ty se nam swojego Syna za przykład dał. Wun był człowiek, jest poniżył, aby posłuszny aż do śmierci na krzyżu. Daj, żebyśmy Jego po puczu cierpienia zciechowali, a na Jego zrówastaniu podziela mieli. Bo to prosimy przez naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, kiście z Tobą a Duchem Świętym żywa, króluje Bóg wieki na wieki. Słyszymy czytanie z knihy Jezaja. Bo kniez je mi dał wobrotny jazyk. Zobych wiedział mučnemu odmówić, dała mi wun słowo. Kujde ranie wubudza mi wun wucho, zobych słuchał kajś wuczomnik. Wszechmocny kniez je mi wucho otewrył. Ja pak nesem se spečował, a nazad cofał. Bijacym sem poskyčił swój krybet a swoje lice bičkam. Nesem so skował przed haneniem a pluaniem. Wszechmocny kniez by mi pomocnik, tuż ucieknych ja heimbie. Tohodla zczynych swoje mezwočo krute kajś krzemien. Wiedziach dży, zo so newo heimbił. Słyszeliśmy słowo Boże. Słyszymy czytanie z lista świętego apostoła Pawła Filipianom. Jezus Chrystus po byciu Boh nie mieješe to za rubieżnictwo, sobie Bohu runy, ale zniči sebe samoho a přija podobu otročka. A Bóg kajce z człowieka su, a ludzie mejachu jeho za człowieka. On so poniži, abu posłuszny hac do smерče, haj do smерče na krzyżu. Tohodla tež povyši jeho Boh a dári jemu mieno nádeše miena, zo by so klakało w mienie Jezusowym. Kujde koleno w niebiesach, na zemi a pod zemju. A kujde jazyk uznawał k sławie Boha Wódca, zo je Jezus Chrystus kniez. Słyszeliśmy słowo Boże.
Chrystus zdobyciel, Chrystus król, Chrystus kniez na wieki. Chrystus zdobyciel, Chrystus król, Chrystus kniez na wieki. Chrystus by posłuszny, acz do śmierci, aj do śmierci na krzyżu. Dohľad tyž povyšie obo, a dar jemu mieno nadeši miena. Chrystus zdobyciel, Chrystus král, Chrystus kniez na wieki. Bieše blisko przed swiedzeniem niekisanych chlebów, ki so mienuje jutry, tuż rieknie Jezus swoim uczomnikom. Wieszcie, za są za 2 dni jutry, a Syn Człowieka będzie przepodaty. Wysi miesznicy a pisma wuczeni, w uradzowachu jak bychu jeho morili, prazi siumie sobu. Na swydzieniu nic, na swydzieniu nic, na swydzieniu nic, na swydzieniu nic. Co nie Potem zabiesiu wieczerjeli, dziś Jezus w uczomnikami do zarody Getsemani, a modle się so. Judasz jeho przeradnik, doryczasowo troczkami a prazi. Tun kotrehoż wokoszu to ja, toho przyjmcie. Na ranio, gdyż bie wysoka rada w uczomnicy zgromadzeni, praszachu so jeho. Jezus wat mówi, Haj, jako Syn, woni rieczachu na to.
u Jezusa przed Pilata, tun co ich waprasza, Što macie na Niego? Woni rieczachu. Tu rieknie im Pilat, Tu zmicze Jeho, a sudźcie Jeho po waszym zakoniu. a Żydza prajichu. Wojacy, w odwiedzieniu Jezusa do rodowskiego dwora, w obliczeniu Jeho purpurowy płaszcz, splecieniu z czerni kronu, a zmieszachu Jeho. Bijachu Jeho miez w oczy, pluwachu na Niego, a kłoniachu so Jemu. Pilatu znowa wojnja prajo, Nie namakam winy na nim, liczę, kajki człowiek. wysi miesznicy pak wowachu. Pilatus im wat mówi, Mam waszego króla krzyżować. miesznicy rejachu. Wszyscy wowachu. Barabas pak bezwostnik, Pilatus rieknie im. Zmicze toho, na Jezusa nie namakam winy. Żydza wat mówichu.
Pilatus, widzio, że niczo nie docpieje, w umysł ruce prajo. Nie winowaty sym na kryjtu tego sprawnego, wysaladajcie. Schon lud wat mówi, wojacy dowiedziechu Jezusa na Golgotu, a krzyżowachu jeho mies rubieżnika maj. Jezus prawi krzyża. Mocce, wodaj im, nie wiedzia, co czynia. Przy Jezusowym krzyżu stojachu jeho mać, a Maria Madlena, a Kleopasowa żona. Jezus widział swoją mać, a wuczomnika Jana prawi maczeri. Żonska, lej twój syn, A wuczomnike, lej twoja mać. kociś nima dzisiu, smieszachu jeho prajo. Podobnie smieszachu jeho wyżsi miesznicy a starsi ludu.
Jeden ze zwóstników, kiż był z Jezusem skrzyżowany, praje mu: Niże spoń na mnie, gdyż będzie w swoim raju. Jezus rzeknie jemu: Zawierno, dżęca jeszcze będzie ze mną w raju. W 9 godzinie zawoła Jezus Jara w oce. Mój Boże, mój Boże, czego dla mnie opuścił? Na to zawoła znowa: Mi chce sopić. Nieś to dobierza, a namoczywszy hubicu skisawa, tyknie ją na ścinu, a daje mu pić. Jakoby woptał, zawoła: Wódźce, do Twojej ruku poruczam swojego ducha. Jezus, pochyliwszy wowu, wdycha. Miriu do Boha wiecznego.
Gdyż je Chrystus do Jeruzalema zaczanął, su jeho syły jako krala a Mesijasa witali, tež my so k niemu uwajmy. Syno Dawidowe a kralowieku, dowiedz człowiectwo do jutronego dobycia. Osmyczy usłysz nas. Wumożniko świata, naucz ryszników, a wumoż tradacych a cierpiacych. Osmyczy usłysz nas. Skrzyżowany zbożniko, daj nam podziel na płodach ze sztoma żywienia. Osmyczy usłysz nas. Smierny Bożo, wodaj tym, kocis szehania a zacpiewaja, a naucz ich. Osmyczy usłysz nas. Knieże nad żywieniem a śmierciu, przyjmij k sobie naszych nieboich. Osmyczy usłysz nas. Dobyczerio nad rychom a smierciu, ty se za nas przetrwał horku śmierć na krzyżu, zobychmy my żywi byli. Za to budź ci dziak a sława wieki na wieki. Modlmy so.
Knieże Bożo, przez cierpienie Twojego jednorodzonego Syna budź nam smilny. Ze swoimi skutkami wszak się Twoją smilność ani zasłużyć nie możemy. Tuż niech nas z Tobą ujedna cierpienie, a ujedny wopor Twojego Syna, kiedy się z Tobą żywa kraluje w wieki na wieki. Knież budź z Wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy sobie Bohu naszemu Ojcu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zosocznie stajnie aż udzie dziękujemy Knieże Święty Wódcieżego mocny, wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Przetoż w unie niewinowaty za winu cierpiał, a je za nas dał so sudzić. Umrywszy, je nas z grzechów umożył, a z mrtwych stanąwszy, je nas rozprawnił. Toho dlacze chwalite niebio a ziemia, a czesławia jangelio a arcyjangelio, nie przestajnie wyskają. Bo prawdzie święty sy Knieże, żułoż je świętostcze, toho dlacze prosimy, poswieczu Ty daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam było i ciło a krwi naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predać sobun dobrowolnie czerpieniu uda za wun chleb, dziakowasze so, łamasze, a podają swoim uczobnikom prajo. Zmicze, a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dziakowasze so zaso, a podają swoim uczobnikom prajo. Zmicze, a picie šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mnoich przelata k odawaniu grzechu. Czyńcie to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiry.
Wspominają tuż niebieskie wódce na Jezusowu śmierć a zrówastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy Ci, że si nas powołał przed Tobą stać, a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadźuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciała a krwi, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę, powsze ziemię rozbrojeną, a wudospełnię lubości. Gromadźe z naszym bamszem Francyskusem, naszym biskupom Heinrichom a ze wszym duchowstwem. Wspomnij też o naszych bratrów na nasze sotry, kociż są umrli w nadziei za zrówastanu, a przyjmij ich a wszystkich zemrtych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, sposzcz nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze świętymi apostołami a wszemi świętymi, kociż so Ci ze wszech wieków spodobają, zobyśmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim hawenim, dała Ci Bożą Wszechomocny Wódcy w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po niej do wiery śpiewać. Ojcze nasz, kiż se w niebiesach, świeć Twoje miano, przyjdź Twoje królestwo, staj się Twoja wola, kajż na minutach na ziemi, silny chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako umoż nas, knieżyło tym wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami, a pomhaj nam, zobychmy w otrycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszci, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Chrystus je nasz pokoj a nasze ujednanie. Jeho prosimy, knieże Jezusa, nie lada na nasze grzechy, ale na wieru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, buď stajnie z wami.
Liczy jenio Boże, kotreż zebiera rychi świata.
Modlmy so. Knieże Bożom, światym w oprawieniu Sy nas nasycił. Śmierć Twojego Syna je nam dała nadzieję, zo dopełni to, do czoż wierimy. Daj nam, prosimy, zoby nas Jeho zruła stanie nie dowiedło k zamiery naszego putnikowania. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Dziękuję mozywieniam. Jako prynie proszę, żebychu ministranča przyszli po kemszach do zakrystije po nowe plany. Proszę też ci, którzy solica rożenuja, ki są po takim kwirmowaniu byli. Jutrne świeczki nie są tutaj leto zady dyspozycji, wszak wiecie o tym przyczinu. Proszę w tydzieniu przyjście się na faru po nie. Zapłać wszystkim pomocnikom, którzy są czwort kirchu a farski dwór wuredzili. Zapłać też za śpiewacy dar, za cyrkwinski dałk, jest dało junu 50 €. Holce, które szkodzi jako drużki naszego apostolu Świętej Marii Dorożanta, zetkają się dżęca po tutych kemszach na farę. Dyma je tu we farskiej cyrkwi krzyżowy pucz. Sam z tym czasu kroci dekanatna młodzina krzyżowy pucz we Nuknicy. Doma obstarania są w utoro popołudniu w Jaworze a w Miłočicach. Prosimy wszystkich, właściwie też krzyżeriów, so przygotować w tych dniach jeszcze na jutrone święte dny. Jeszcze pilnując te spowiedzi, też krzyżowy pucz so modli, właściwie w sredu też kroczymy procesjony z naszych wiesków, tu na kirchu. Opět opominania założenia Eucharystii, Zeleny Czwartek, wieczór 20 godzin. Też Jezusową śmiertną stysk nasz popominamy, Wielki Piątek, 15 godzin. Modlarske godziny są też jeden wyraz naszej związaności a naszej zwolniwości dzielić z nim, z naszym kniezem, też swój czas. Berenie było, gdybyśmy też krzyżerio Zeleny Czwartek wieczór, tu godzinu za muži wužili sobu. Czeszczowanie Bożego Roła, kaj stajnie od piątka w liturgii, aż do soboty 15 godzin. Nasi ministrancze wykonują w tym tygodniu te zase osobite służby. Oni witają stajnie dwajo krzyżowe pucze, któreż procesjony, któreż przykładzie krzyżowemu pucze, stajnie dwajo dżetaj sobu, pokuże stacje przy rotach będzie witanie przez ministrantów, a oni będą potem sobu. Zmiećcie się proszę sobu do swoich riadów. To jest tak myślane, że oni potem stajnie steja przed jednotliwe stacją, a potem dalej du. Libycie proszę kusk sobą na nie dziwać, ja budu w jednym stole tym czasem. Przy czeszczone Bożego Roła czyna ministranča służbu, a to od piątka po liturgii, aż do 19 godzin, a sobotu od rana 9 aż do 15 godzin. Krzyżowy pucz dzieci jakaś stajnie, Wielki Piątek do południa w 9 w jacorych skupinach. Młodzina z wikarie przeproszuje w osadną młodzinu Wielki Piątek wieczór 20 godzin do klosztra, tam na zromadny krzyżowy pucz na temu pucz ku wuswobodzeniu. Kolekta tu we Kroszczycach je na wszystkich kemszach martronego a jutronego tydzienia za farsku cyrkej. 7.4. zemre we starobie 6 a 80 lat Angela Rabowa, rodzina Šolčic z Pančic Kukowa, kowanie requiem biešte piątek. 10.4. zemre we starobie 90 lat Benno Wetzlich z Kroszczyc. Barczo pustego wieczora za niego je dżęca niedzielu bony szpore, aż do 18 godzin. Kowanie requiem z te jutce pundzielu 16 godzin. Kniez niech daj o tym rypę wieczny odpoczink. Niech odpoczujete w Bożym pokoju. Krzyżerio se zetkaja kaj stajnie jutro niedzielu 12.15. Kaj šloni soljeca najprede jene ciche koło jecha, tak zo je šitko zradowane, a potem zo sokorje a insignie przepodate, to je Święty Krzyż, Horestaczo, so zromadnie zaspiewa, a krzyżerio potem swoje poselstwo jechają naszym nadałku przez kraj so podaja. Jutrończku po roczowitaniu chrześcijanskich krzyżerio prosimy o pomoc przy uredzeniu kirchowa, żeby pundzielu po dopołudniczych kemszach potem też procesjon zase możny był.
Dokež oko jutro, a oko matru na tydzień stajnie wiara, byle wozywieniu, wszystko se nie chodzi rec, byle se nie może spomiatkować, toho dawać też leca, je na mało łopeno, kiście przygotowane ze wszymi datami a pokiwami, to dostaniecie zady, to się tam wozmiecie, gdyż wyjdziecie z cyrkwy na naszym kamoru. Pochad Boží służbą, pondzielo rano we 7 za kude dusze, potem se ta spowiedź. Utro rano we 7 za zemretoha Alojsa Weselus Kroszczyc, potem se ta spowiedź. Też sredu rano kemše nesu, ale procesjonne kodża od 17 do 20 godzin jest ta spowiedź, od 18 godzin witamy pryni procesjon na naszą leżoność cyrkwinską. Zelny czwartk su kemše 20 godzin, wopomeče założona Eucharystia a miesznictwa, 18 godzin je krótki czas tej spowiedzi, tak też jeszcze Wielki Piątek po liturgii. Sobotu 20 godzin, potom se podamy do wysokого święcenia z rohasta naszego knieza, święcimy jutronu noc. Niedzielu rano 6:30 su kemše za zemretoha Bernarda Czystu, kajšte żywych a zemretych swojbnych. Do na jutrončku za osadu, niemskie kemše za zemretoha Joachima Kreuza z Horku. Potem, że su krzyżero wujechali, je tu we cyrkwi, jutro na niszpo, byrejne było, gdyż byku se też mnozy, kiż tu, tak a tak, potem boko cyrkwie su, też moje ten czas sobu zariadować, a ten jutro na niszpo sobu svečić. Jutro pondzielo rano we 7 su kemše za zemretoho Christiana Šotu, syna Tomasza, Džoku Silviju a nučka Jakuba. Do na dziewięcich za osadu. Na pojednačích za zemretoho Jana Šustra a manželsku Heinzu z Worklec, kajšte żywych a zemretych swojbnych. Wam wszystkim zapłać Bóg za tu zromadność, którą sme znowa smieli tu dożywić a świecić. Zapłać naszemu Korej, że je nazvučoval znowa pasjon, za nas zaspiewał wszystkim, którzy sobą skutkowali. Prośmy Boha, żeby nam swoje żonowanie spościł. Kniez budź z wami. Niech was pożonujesz, mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Amen. Dziecię pokoju.